Isso não aconteceu. Afure, help. Não vai dar tempo. Seis, quinze. Não vai dar tempo. Ah! Não. Ah, manito. Una muerta.
Somos tres contra tres. Ah, pero no son equipo. Hola, hola. Hola. Hola, hola. ¿Todo bien? Queda uno. Sí. Ya. Casi me mato. Cuidado, boludo. Déjame que lo mate. Está acá, boludo. Qué bueno. E aí, Naga, curtiu? Não curti nada, eu morri pro cara lá.